อายุ80ឆ្នាំឬក៏90ឆ្នាំនោះតែយើងចង់ឃើញអីគេដោយនៅក្នុងតំលាប់បំពល់បការរបស់បកគោលឆ្នាំអញ្ចឹងណាដល់ពេលដែលបកគោលម្នាក់ធ្វើរឿងអ្វីមួយសម្រាប់ខ្លួនឯងសម្រាប់ក្រុមគ្រួសារនិងសង្គមជាតិតើយើងចង់ឃើញអីគេអា birthday របស់យើងនៅពេលឲ្យយើងវ័យចាស់នោះយើងចង់ឃើញអីកូនចៅយើងកូនចៅជំនាន់ក្រោយហើយមនុស្សនៅជុំវិញខ្លួនយើងយ៉ាងម៉េចអញ្ចឹងខ្ញុំតែងតែនិយាយប្រាប់កូនខ្ញុំក្រុមគ្រួសារខ្ញុំខ្ញុំនិយាយថាខ្ញុំអត់ចូលនិវត្តន៍ទេហើយខ្ញុំនឹងធ្វើខ្លួនឯងឲ្យល្អប្រសើរបំផុតដើម្បីថ្បល់ផ្ដល់ជីវភាពគំរូទៅដល់កូនកូនរបស់ខ្ញុំក្មួយខ្ញុំហើយនឹងមនុស្សដែលស្គាល់ខ្ញុំទាំងអស់ជាពិសេសខ្ញុំមិនចង់កាត់ហើយរស់នៅជាមនុស្សអត់មានប្រយោជន៍ទេអរគុណជឿនៅលោកគ្រូសោមសម្បត្តិខ្ញុំគិតថានេះក៏ជាបទពិសោធន៍មួយដ៏សំខាន់ដោយសារតែគាត់ចេញពីជំនាញអ្នកសែលចឹងក៏ដូចឃើញថាដើម្បីថែរក្សាប្តីមួយប្រពន្ធមួយឬក៏ដៃគូស្មោះស្ម័គ្រនឹងគ្នាឬក៏តែមួយនោះគឺភាពសំខាន់ណាស់ដែលវាចេញពីរឿងអាសរដែលសែលមិនដងមានន័យថា best sell ទៅធ្វើខ្លួនយ៉ាងម៉េចដើម្បីជាទីតាក់ទាញឲ្យគេចូលចិត្តឬក៏គេចង់ទិញអាចថាទី2គឺ best health មានន័យថាធ្វើម៉េចឲ្យមានសុខភាពល្អស្រួលខ្លួនហើយនឹងទី3ខ្ញុំគិតថាអ្នកសែលប្រហែលជាមិនភ្លេចទេគឺ best serviceអញ្ចឹងបើសិនជាយើងម្នាក់ម្នាក់ខិតខំធ្វើកិច្ចការងារទាំង3នេះខ្ញុំគិតថាជាពលិសពីព្រោះយើងអ្វីដែលយើងនិយាយនេះគឺมันមានចេតនាក្នុងការវាយប្រហារអ្នកដែលបានសម្រេចចិត្តនៅក្នុងការឡាញ់លះគ្នាឬក៏អ្វីនោះទេប៉ុន្តែខ្ញុំគិតថាវាហាក់បើដូចជាអនិច្ចាឬក៏ជាសោតនេតកម្មមួយនៅពេលដែលយើងអាចនិយាយបានថាខ្ញុំមិនដឹងថាម៉េចប៉ុន្តែអារម្មណ៍ខ្ញុំពេលដែលខ្ញុំកើតមកខ្ញុំធ្លាប់ចៃដំណេករួចហើយខ្ញុំហាក់បើដូចជាស្រេកឃ្លានណាស់ចង់ឃើញបានឪពុកពីយើងកើតមកអត់ដឹងក្តីអាយុ19ឆ្នាំម្ដាយខ្ញុំត្រូវបានខ្លាយទៅជាស្ត្រីមេម៉ាយដោយសារតែប៉ារបស់ខ្ញុំបានស្លាប់ហើយខ្ញុំតែងតែគិតថាថ្ងៃនេះលើបើប៉ារបស់ខ្ញុំនៅរស់វិញមិនថានៅទីណាទេខ្ញុំត្រូវតែទៅរកគាត់តែម្ដងមិនថាគាត់បែកបាក់គ្នាឬក៏អីយ៉ាងម៉េចទេប៉ុន្តែបញ្ហាគឺវាអត់មានឱកាសសោះចា៎ដោយសារតែគាត់បានស្លាប់បាត់ទៅហើយអញ្ចឹងហើយបានខ្ញុំមិនដឹងថាម៉េចអារម្មណ៍នេះគឺខ្ញុំអត់ចង់ឃើញអ្នកណាម្នាក់ដែលអត់មានឪពុកមានម្ដាយទេហើយជាពិសេសខ្ញុំអាចនិយាយបានថាបើប្តីប្រពន្ធនឹងឡែងគ្នាឡែងលះគ្នាមិនទាន់មានកូនខ្ញុំគ្មានបញ្ហាជាមួយទេបន្តបើថាមានកូនហើយខ្ញុំមិនអនុញ្ញាតឲ្យឡែងលះគ្នាមកខ្ញុំចិត្តតែនិយាយថាស្ដាយណាស់ឯងជួបខ្ញុំបានធ្វើឲ្យមានការឡែងលះគ្នានេះយើងគិតថាវាមានបញ្ហាយើងគោរពពីរឿងអ្វីដែលពួកគាត់មានប៉ុន្តែយើងក៏មានចិត្តថាអ្វីអ្វីបើសិនជាយើងរកឃើញថា everything because of me ហ្នឹងអ្វីអ្វីគ្រប់យ៉ាងមកពីខ្ញុំគឺជាប្រភពនៃអ្វីអ្វីគ្រប់យ៉ាងហ្នឹងគឺខ្ញុំជឿថាភាពបែកបាក់គ្នាគឺនៅតិចខ្ញុំមើលទាញពាក្យហ្នឹងអញ្ចឹងបានថារាល់ថ្ងៃខ្ញុំនៅតែចាំពាក្យហ្នឹងហើយខ្ញុំថាជាពាក្យមួយឃ្លាដែលប្រើត្រូវគ្រប់ទីកន្លែងទាំងអស់អារឿងអ្វីគ្រប់យ៉ាងដោយសារតែខ្ញុំហើយខ្ញុំជាប្រភពនៃអ្វីអ្វីគ្រប់យ៉ាងដូចនៅក្នុងក្រុមគ្រួសារខ្ញុំរាល់ថ្ងៃនេះខ្ញុំកាត់ទុកថាប្តីប្រពន្ធខ្ញុំនេះគឺបើយើងនិយាយពីធៀបទ្រពធនអាចនិយាយថាក្នុងចំណោមបងប្អូនយើងធូរធារជាងគេហ្នឹងប៉ុន្តែពេលតែចាប់ដៃគ្នាមកគឺក្រជាងគេហើយតើបើនិយាយពីរឿងសុខភាពវិញអាចថាបើនិយាយពីគូសកលប្តីប្រពន្ធវិញគឺខ្ញុំពីរអ្នកប្រពន្ធខ្ញុំនឹងគឺសុខភាពល្អជាងគេហ្នឹងបាទហើយបើនិយាយពីសុភមង្គលគ្រួសារវិញខ្ញុំអាចនិយាយថាមកគូខ្ញុំនេះគឺល្អជាងគេហ្នឹងបាទហើយដល់ពេលអញ្ចឹងទៅការពិតរាល់ថ្ងៃនេះបើយើងនិយាយថាអាការដែលយើងថែរក្សាតែក្តីស្រឡាញ់ក្នុងជីវិតប្តីប្រពន្ធរបស់យើងនេះយើងគិតថាសម្រាប់យើងសំខាន់ហ្នឹងសំខាន់តែបើសិនជាយើងលើសគិតលើសពីហ្នឹងទៀតយើងឃើញថាភាពជាគំរូបាទភាពជាគំរូនៅក្នុងសង្គមគ្រួសារមិនថាបងថ្លៃមិនថាប្អូនថ្លៃទេគឺថាម្នាក់ម្នាក់មើលឥឡូវខ្ញុំវាទៅជាមិនត្រឹមតែនេះទេវាត្រូវទៅជាគេហៅថាចៅក្រមអីដែរកាត់សេចក្តីនៅក្នុងចំនួនគ្រួសារជាច្រើនទៅទៀតពីព្រោះគេដឹងថាខ្ញុំអាចមានសុភមង្គលបានអញ្ចឹងនៅពេលគេឆ្លោះនេះគេទេរកខ្ញុំបាទគេហៅប៉ណ្ដឹងហ្នឹងបាទប៉ណ្ដឹងដើម្បីឲ្យចៅក្រមធ្វើការកាត់សេចក្តីហើយត្រូវរៀបរាប់អញ្ចឹងទៅអញ្ចឹងខ្ញុំត្រូវទៅជួបខ្ញុំទៅបញ្យលថាវាមកពីចេះរៀបចំទៅ
vì mình ban đằng ao hay ban đét đọc sai ban trần này bà đọc sai ban trần nằng này tao pel chấm nói đây sầm khăn mối tiết cứ sầm rập cồn dương bà phù dương vậy phết chi miệt đa bảy đa thì đấy phết miệt đa bảy đa chỉ nè đặc nòm chứ là lấy dương cất mưa bẩn thân chỉ dương mình đai khơi bắt đầu thì cái đây giờ lạnh ôi cái đây bộ phun dương ban lọ phong dương tập bưng ấy pe cồn miên cái đây miên bộ phun bị che giờ lạnh khné bốc mà đai khá khôn ấy nó ở trên sài lan kia tê cặp vấn đề đó là bên là đây nhớ miền côn miền đây miền bồn mò nữa sài lan kia nữa côn sài lan kia ơi nè thưa mày là oang kia nữa côn phần là khôn ấy nưng ở đằng thà thưa là oang kia mày tê nưng bà ấy chân bàn nhóm mò trong à miền ai chấm nói vui đại kỳ hào thà kinh cụ lụ tham dài nưng thì nưng ấy dương mưa rồi ngấy khi ông chập khi ông miền côn là xa mà ấy khi ông chưa là phải chỉ bị lụi mưa khi ông chưa bị chậm nâng thế hãy khiom tay đập rạp côn khiom hay nâng côn rồi tha khiom ca thay đẻ xa sụp hẹp bằng côn cua xa đẻ xa sờ lạnh khnề mao bàn đôi khiom đi mà phây bằng pel chnam đi mình sruol tì nâng nhom hiền vậy tha mình sruol tì nâng thay nẻ khla đẻ tha tâm ca hơi thay tham ông pi bảy chnam nơi sờ lạnh khnề ni cầm toàn ôn ôn nơi chay nè nâng pi pro ca prai pro khnông chỉ vật đó chiếc bị xe chỉ vật ở đây bổn đi cứ đọc chăn năm thử đọc chăn năm bẩn toạp đi cứ prai pru khăng na khăng tôi đã mệt đen hay chân à đôi ron ngay khi ông cổ mơ tới cua xa xin thiệt đại tha khơi ta dây để quạt học sập chặt sập hay để quạt nâu sờ lanh khnề từng cù nữa người chân khơi thà ca bất dương cổ bông đã xoay đâu ăn cầm băng đấy ta hay đấy bàn quạt rẻ xa năng bán phù vi chi lương đo lộc bạc ca rẻ xa thì cái đây sờ lanh khăng ông phết chỉ ở đây bổn đi bị bạ chiên ca rẻ xa thay đã xa trộp nâng ca bị bắt công hôn tiền nhưng hiện vậy thật bà chiên và bà chiên chẳng ai à nâng ô quân này cùng ô quân chẳng ở lời này dân chạy tôi nâng cất thà đồng nọ sài bà nhà hà ấy cả đó dù bè đồn tự đọ sài khởi thà ai có chìa cùng đủ mũi chạp đàm bà lời này dân cất thà nâng miên cùng nịch mũi tiện đài sầm khán hay mảnh mảnh nít có miên bốc bởi chỗ khá đai bẹp bọn tên nâng cùng nịch nâng nông ca đặc nôm được có đọ sài nông niêm chìa ở bục mà đài à lần này ở vây đài sầm khăn nhom cất tham bẹp pon đang cầm nịch đấy nhom mình chọn xuôi thà cầm nịch dạng mạch địa thế vấn đề ở vây để nhom chọn xuôi thua mạch đầm bay ở bông mà đài nâng cư miên cầm nịch tại mình đâu hay chưa bị say đầm bay ở bông mà đài miên cầm nịch bông nâng miên cái hà ở chạ cổ bị say về chừng ai được có cổ đào về chừng ai có mọi đời thà pê kla có sờ lạnh khăn nía cất khăm miên này cô đau là hột là thở từ căn đại khăn này đó chắc được có bẩn xòn nở ly cái gì được có kia đầm này ở vậy thế mà đầm plate tôi bị bắt hay pe class tới những ai vậy ban tham chắc tại trong ai côn miên cẩm nết chắc cất ở ban về chứ ngái đời dương khuôn ái rồi ăn miên chân sông tha cất tham chẳng pi này nó cứ chết thì à châu luôn trong sông tâm đồng hoang của nít chi bật thiên là bọn mũi đại trong ban từ che chỉ mùi nâng nè xây trên sụp hiệp nè cái cá bớt vì cái mấy những nhóm của bên đây nhóm bạn group đang ao tập lại còn mệt tén hay là không cầm bị thi ní cứ nâu ta sana xong chụp xét ta xong phơi chỉ đầy cú nó không cà thôi cái hậu xã hạ việc mình ngày ní nè mình rơi ăn nè đầu tiên thế có bên đây trong bàn đầy cú cái hậu vô chật và đại cụ vô chật bị pro dân trong để chơi bị rương xoay xoong kia ngày muốn tam tu được sắp bị rương cầm nứt tăng thì ngày trôi sang năm chấn rồi mà bị rương cầm nứt thà thơ mấy đầm bấy ao khai tới chia bốc mà đai đại miên cầm nứt vậy nâng này bốc mà đai chia đại miên cầm nứt bốc trong khơi như vậy nó không sùng cung vào dương đi miên ca cất khó cho nên nâng khi ông nói ta hiên để dây thác trong an dạng rừng dạng dạng một mòn thả kết khóc cho nên hơi cầm cầm hô mũi đi viên đang thưa ơi sừng cung đi bị bạn đang đi chậm lại bị pru dương trâu kết thả phía cho nên này ca kết nó không sừng cung mà dương rong trăm ca đi chậm lại nâu mà phải trăm cho năm tiền nâng này không khả năng đại ca bất dương ai thưa ở miền ca đi chậm lại tại mùi cho năm tiền này bạn đại dương bay tới chỉ rong trăm mùi phây trăm trăm năm tiệt trăm ri trăm lần khi ông giấy chế phải chỉ bảo bạn vô thắng khu tổng bạn là mình đang chọn giấy pi sấy đấy nè à sấy tới mà trăm năm tiệt à sấy tới mà phây trăm trăm năm tiệt trong khơi khmer lâu đại quạt
tớp để miền côn bàn chôl tớp sả mà tây chôl tớp sả bà thông là sắc tài nắng nhóm có miền phôn thay khi ông đấy phôn khi ông ấy khi ông ấp rung chìa bà chăm có ai dụ mà phê chiêng mà phê chiêng chẳng có tớp để sả bà miền côn bàn buôn phạm cho nằm này chẳng có mà phê bơ phê bấy chẳng côn bàn buôn phạm cho nằm có tháng rồi ngay cất tớp bị khom phơ ca tớ bà xóm lùi là thơ mách ở bàn côn về tớ riêng này kế nâng này ở ban côn riên thơ mách ở côn riên nó ban côn ban tờ riên sola là o kì nằng này hết khi ông chơi prap gọt tha chốc luôn dương riên đó nằng này thắng họ ngay dương thưa ca vì hot này nè hơi mà giang nâu chun côn tờ riên nâu tờ yok côn pi sola riên mà tiết mà lo hết luôn ai nhỏ ngay từ admin pe riên này nằng khi ông có phải gọt khi ông tha bờ sân chơi anh com riên ฉันนำก้อยใหญ่แต่ตัวพอลมองยังยูทิศปั้นบะโกไหนคอมเรียนมาพยายามฉันนำก้อยบานพอลหนึ่งจังยมสู้ไอ้วิ่งหายจังเอาครัวซาไอ้มาพยายามฉันนำทิศบานเมียนแต่กระไดซกบานเมียนกาจมรงจมรันรุงหรือก็ไอ้จังเมียนกาที่จมรันโดยฉันนำก้อยหนึ่งไอ้เบอร์สันใหญ่จมไล่ถ่ายจองอเมริกาดิจมรันในชั้นนำเก่าหายพอดการหลุมบ้าการควักคาดในชั้นนำเก่ามันแมนกาเอาโกนคอมเรียนที่คือกาเอาครูนไอคอมเรียนคอมอภิวัตหายจิมรอนก็ท่าคอมทเวกามันกรุบกร้อนเนี่ยตัวแต่คอมปรังเอาครูนไอดิจมรันบานเบื่อกรุบกร้อนนั่งเลยหายการเปิดเชื่อมโยเรื่องนี้มาฉลองบรรจังในขนมชีวิตบอกยมมองในขนมชีวิตบอกยมเรื่องท่าเอาโกนคอมเรียนขยมกระทำมันเมียนจีเรื่องมุ้ยได้เต้ายงมาบนขัดมาคอมตีนั่งเลยก็ปนแต่กาได้ดักลุ้นไอ้หน่อยคอมเรียนกู้เชื่อวินี่มุ้ยได้ขยมเต้าประกันมองบ่าเต้าแต่ประกันมองเฮ้ยขยมกระทำโดยขยมเรียนบันทนาตีผมมุ้ยเฮ้ยขยมคอมเรียนประทายมันเชื่อประจำดาวเปย์ฉันโกนวิอาโยกันนั่งเชื่อกับรูบานนะโอ้แต่ฮอเบอร์เซนเวียทามันแช่เวียทีนนี่นั่งเลยปู่ป้าเอายืมเรียนดอลมาหาเชียร์ไล่ยังทำอัดเจ๊ไม่ประกอบเรียนอัตนาทีแบบมวยก่อนเจ๊เงินนั่งเลยพนักสู้ทหารก่อนเจ๊ว่าเจ๊ไปเรียนมีนไปรอให้เคยเคยจะก่อนคอมเรียนจังหรอฮุดจังช่วงตลอดมาเรื่องช่วงประดาวบกหลักบอกช่วงนั่งได้เงินปอนปอนบอกช่วงท่ายืมกลมดาวหรือเพลาเขาให้ส่งใบแต่ปุ๊บโลกอบรมตู้มีนท่ากลมได้ยาตีตะการบ่านั่งเลยโอเคเฮ้ยกรมสระไม้เนี่ยขนมไทยอย่างนั้นกดปุ๊บปีเมื่อปัจจุบันเฮ้ยเทอร์ไอ้บ้านพอลเนี่ยเป็นปัจจุบันปีพุทธศักราชมาพิบได้เนี่ยเทอร์เป็นปัจจุบันนั้นคือกรมปงแต่ก่อสร้างอย่างนั้นกดระบาดเนี่ยเฮ้ยลูกกูเกิดเมื่ออายุตั้งมาเพย์ชนามเชียงซะชกเรียนใบเตยจีเอาโกนใบบุญชนามนั่งปอมโมลเอาให้ตรอบทนแปะใครเอ็นซอมอ่ะโยเอาโกนนั่งคอมเรียนช่วงสู่ก่อนถ้าโอเคแล้วไอ้อัดคอมเรียนได้รอไงไอ้คอมแต่จุ่มคนนี้ไอ้พักไอ้พักทอดอิงกินย่อยมุ้ยช่างอุติฮอแต่แล้วอายุสามปรำไอ้แคลคลุนชื่อไอ้เด็กแรงลุปัญญาไอ้แคลจ่ออ่อนไอ้เทือกาแรงบานโกนไหนเติมแต่อายุบุญปรำตันดอกเป็นแต่ปุ๊กเกนั่งกลมปุ้งแต่เต้าการลุยกั้นแต่ชราสำหรับเรียนใบเต้าใหญ่โรลุยแรงบานไปโนนาเกมาช่วยใหญ่นั่งไงโนนาเกมาช่วยใหญ่ดาวเป็นช่างบางช่างปราบท่านก็เมื่อนี้ให้กลุ่มนัดช่างผู้ชายตอบท่านนั่งประเทศอับบอสบอลกูจำนวนสมนัวถ้าเธอไม่เอาเมียนกลุ่มนัดช่างขยมจ้องบางห้างกลุ่มนัดนี่เธอขนมสังคมมาอย่างแตงมูลมั้งเนี่ยมันเต้ารองจำกลุ่มนัดโกนครูนดอกกับนัดมาพยายามชนะติดดับใบมาอภิวัตครูซาหรือเปล่าเนี่ยเต้เนี่ยกูแต่คัดคอมปรังไพร์สไฟน์โรกับนัดดับใบอภิวัตครูซาหรือเปล่าเนี่ยปีเปิลเลยเรานี่เต้าแต่มาดองเฮ้ยอัดมีนอายุน่าได้หัวเปิลเรียนโซเต้ยมเห็นยัยใจอัดมีนอายุน่าหัวเปิลเรียนโซเต้นั่นไงปีพรุ่งยังเถิดเมื่อยังมาทัดด็อกเตอร์ไอเกติด็อกเตอร์ไอเกติมีในทางกรอนแต่สายเรียนมองมาพยายามชนะนั่นไงอัดกันมาเต้ยนั่นกูมาเกิดแต่ปีธนาตีมุ้ยเราธนาตีดอกปีบานจบบานดบให้โจลมาหาเชลัยเตรียมเรียนไทม์ดอกปีชนะติดบานไอเกติจังยังกันมือตมรอมแต่เกทเวอร์เจอครูเป็ดหมอไอพีบาลยังบาน
miên chấm này đăng ai phía ba dương miên chấm này ai phía ba dương bán riêng mà phây bốn chân năm bốc chấm môi ảy dụ bốn môi chân năm bán bán cho riêng tiết chân xam sắp chân năm bán ai chênh một phía ba bán cho hai đấy bán dương chạp chạm mê và hãy chạp tập băng côn mê à côn mình toàn đăng ếch cho phong phong mình toàn đăng cho lấy phong chạp đăng băng khả nha bán tả hơi ấy bốc mà ra cho cái châu mà xiết mà lê chấm bông xua chân chúng ta hai đấy bán châu mà xiết mà lê mấy cô vừng phổ miên mà xiết đi tớ mình vẫn không phẳng thôi luôn ai ở cả thì tớ mới chấp bưng viêm ấy hay xua thả lâu nẹt đăng thế nẹt ai đăng tham ở phây pram cho năm cõi năng miên rừng ai cả lang chấm buộc cô sa nẹt thế tia đại cho năm cõi nít sang tầm mình trâu phong thôi mấy tờ tia mà phây pram cho năm tiệt đăng trâu năng này thế anh à cốt đồ bọc luôn nẹt nẹt đại miên chấm này đăng hay nẹt ai thưa phliem ban phliem mà nẹt tia mình đăng trâu phong tôm mẹ thôi mấy tờ đăng thả nô về mình đăng đăng cho lấy phong mấy bàn tờ tia trâu năng chúng chấm nói cái lái đi thì trong bằng hai pì cầm nứt mùi tiết thom mà đã dương trâu thả tớ cầm nứt ban mau pì nà thế nhé mà dương rô thả tớ cầm nứt ban mau pì nà chúng nó không ngờ về thì ca thì chạy đánh đau phim chỉ nè đặng nom bò dương cao pì ngày bấm bay bấm bốn đọc khai đọc cả lòng tàu nữa chúng ta cầm nứt đi mũi bia chanh mau pì ca sạp cục lần này kế tha bởi trong đăng tha nẹt pram cho năm tia chia nó ná mơ ta mà nô nẹt sai cục rồi ngay tao đăng hay bởi nẹt sai cục mà nô rồi ngay nâng chẳng mấy pram cho năm tiết cứ mà nô này ai nâng chân ớt khó tê nâng và hay bởi sân chỉ này anh chong ao mà nô này anh khó nâng tôi là này anh tao sai cục mà nô khó nâng nâng này đọc bình chân nhóm bàn bạp từ mình trâm tại phương khuôn này này các bất lục nhóm bà đô ca sai cúp là hốt đọt bình này khá cứ tha mất phẹt khá hoặc ngay gọt cất thằng nhóm vậy rất khăn á ố ảnh năng tăng bị miên mà vì mình scroll dưỡng tê hạ vì phát xì ấy vì mình mau tê kê bị rất khăn á tại các bất dương trong miên ca phá bà đô nó không chỉ vật bọc nhóm hay ngày muốn khi ông chụp mùi vụ quản còn thà to đặt mà đo mới chẳng trong tháng mà thầm là mà cột cao ấy chẳng bàn và là thay chắc trong mặt hôm ấy bởi là nghĩa nhưng mà ai hôm mà cao phí cao tại thay chắc xong tôi họ hôm thì hãy buộc có hiện và không nhóm đội môn này hãy trong bàn bạp có thà nhóm xong ngày nay toàn chung nghĩa nhóm bạp ở hơi cảm bất nhóm mình men vay được thì còn tay ấy lâu nế dương cầm bông tại đa lơ lâu mới khóc nè nẹ đa lơ lâu thơ mách ở khuôn nẹ bàn thả có phần đại nhóm của phong tại đa lơ lâu mùi tiết là thơ mách ai mà nút bàn đi chậm ra đời xa nhóm khinh khóc nha nâng chân nè ai đã bàn phật xí chứ đừng gà rào khi cứ mê này thà cứ chia cú bẩm non để nè chọn bàn chậm nay chạy nhóm khách khom bằng bài như rin sốt sao chứ đừng bây dông ở chạy đùm lấy nhé đòi xa nhóm miên bẩm non ai mà nút đi chậm ra ấn đòi xa tay xâm đây nâng cầm nứt được bọc nhóm nâng hay anh ấy bây giờ vậy tới tập lọc máu màu đành từ sau đây bỏ bỏ bột cho ông mà cha dương với bột cô sa pro nó bụi ná rồi mình tay bỏ một thau nó bụi nó thì chẳng ở lâu đi dương cầm phong tại nhóm tăng lục cũ tăng để xây trên rồi phía dương cầm phong tại không băng băng áp để vật khuôn dương bùi dương trong sa pro cho mình đằng và dương trong sa pro bút thị tập nông sừng cung bao dương chẳng bàn trong băng chẳng nhóm tập lọc một bên tha chúng nó chấp đam này cả miên cẩm nết cứ tranh bị cả sai cục mơ còn tại khi ông chấp đam sai cục mỗi lúc cũ các bất trong mặt ban sai cục lúc cũ vẫn là phải chỉ lúc cũ mơ khơi khi ông hãy thở chấp khi ông chọp máu hãy khi ông thở ban lúc cũ tròn máu là hột máu này thành chân chó này tròn tại khi ông chuẩn đánh trơn á khi ông chuẩn đánh trơn mình tên pi pi pon đập bay máu đó là lỡ cứ năm đi bầm bảy đi bầm bốn chân khi ông kết tha ô quân bệ chế mà cha nè bà ô quân là vậy vậy cụm giang đại bàn chú hay thua ở khi ông plap đô ca sai cụm nơi bên đại khi ông sai cụm rót than lịch đính dương bàn bằng cả bàn tới chiến lý tới ship ambassador ở lâu dương miền bong phôn đó tới đập pin nè bà chân bây dương vậy thì dương mà nè rồi ngay nè không prăng à thôi chỉ cầm rú nè bộ vi châu đó là cầm rất mũi tiết tha khai tại thưa ấy khó mắc kí khai thưa ấy khó mắc kí hay không à ai đó bây chẳng xem cái thằng dương đi chậm rãi đã nâng mũi, típ, bên này dương plap đô ca sai cúc dương tàu sầm lăng mưa từ tiệt hạ tá, nón na kia không chần nào khi dương nâng, đại dương ai
riêng sốt bị cọt bàn chân chân kì bà nâng chân thơ mấy cứ thao dương miên tùm nẹ tùm nông lộ cho mũi cọt chế bà chấm hơi bịa khám ai dương thả thóc ấy nâng đáy thay ấy nâng mọt thế nâng này cùng nất ca bất tinh bàn bàn thì có bắn tay sông bàn nâng này nâng xong rồi bong phô ôn dù cùng nất thay ná tinh ngọt bàn này bắn tay sông bàn nâng thế nâng bị ông lấy thả idea invaluable but it's free nâng này nâng cầm nứt cắt thay giọt bàn này cầm vấn đề cá bớt cầm nứt đó lùi thì tầm khăn bổn phốt nẹt chế pi rụp biếp không ca vô cầm nứt nâng nâng nẹt chế pi rụp biếp không ca vô cầm nứt nâng chương chấm nói mũi tiết chấm hiên mũi tiết nhưng cái thằng dương trai ca kê hao tha bị khăm ai dương thọp lư bị muốn dương hao tha sòng pì miền này thay dương phăng prang prang sắc xa riêng sốt nâng ao vô ca riêng sốt ấy tới chưa tụm lọp nâng ca riêng sốt ấy tới chưa tụm lọp vì pro bơ mà ngay dương miên dương ban cầm nứt thắm mây tại muối nè miên này thật không buổi sáng dương ban cầm nứt thắm mây bay rồi hốc sập ram cầm nứt và hai nè đại miên cầm nứt thắm mây bay rồi hốc sập ram cầm nứt không buổi sáng ní bơ dương dễ bị chênh chỉ giúp tổ sa hạ chi và cam giúp tổ sa tiệp sa với ắt khoát đi sập bô bay mà hay nè khác cái tháng chụp nhóm của bộ sập bô mấy có bậc cai cất mấy nhóm thác cáp bớt men đen nó nhóm mình bậc cai cất đi phù khu các bao bao dương miên cầm nọt có vấn đề nơi bây để dương dốc khu khá ba mà nó chỉ cho nên dốc một phần chỗ đó khu khá ba là dương ăn miên cầm nọt đấy cứ ăn miên cầm nọt đấy nên phù việc chăm ta đã po là miên đây kia miên sạp thì dương mình chăm bạch ta không bà cao po là miên thamay đi nên hai mối tiết nhóm tiên chỉ trong cao thả po là miên rư chùm này đang chịu ẩm này và nên chịu ẩm này chắc nơi bây để dương ban po là miên rư coi chùm này đang miên đây thay dương chập ra miên ẩm này và dương miên sẽ đầy phép ở khu nhóm trăm tầm đây đồ cụ mà mặt tiệt thà sẽ đầy phép bất bà cót cứ nâu lơ nẹ miên chùm này đang rưu ọt bởi thân chỉ nẹ mần miên chùm này đang tế nẹ cùng toàn xoay nhu rốc sẽ đầy phép nẹ thơ xoay nhu rốc chùm này đang chìa môn sân bì bù miên tần nẹ đầy miên chùm này đang tế bàn ai prao prao sẽ đầy phép bàn trầm trâu bởi nẹ mần miên chùm này đang nẹ mần ai prao prao sẽ đầy phép bàn trầm trâu bàn tế bởi kì ai nẹ miên sẽ đầy phép mẹ nẹ bà cót chìa thơ bà đá hay bù chúng tôi nét trâu tầm miên chùm này đằng chẳng bàn xem tha mình tha sẽ đầy phiếp nó không ca này vậy cho đấy mình tha sẽ đầy phiếp nó không ca thôi ca nghĩa mình tha sẽ đầy phiếp khang hệ đành và thổ thì chạm bách trâu tầm miên chùm này đằng bàn dương ai dục sẽ đầy phiếp tầng ở nông bàn nè chẳng trong kết thúc nhiệt tì chun từ sẽ đầy trên dục phiếp thay một dùm nôn tiết và thay dây về đường đi bởi trao nà cầm nất trao nà bà បាទអរគុណលោកគ្រូសោមសម្បត្តិខ្ញុំគិតថាមានជាគំនិតឬក៏ជាទស្សនៈទៀនច្រើនប៉ុន្តែសរុបមកគឺមានតែពាក្យពីរម៉ាត់ទេដែលសំខាន់គឺរៀនបូកនិងសែបគប់បាទជាពិសេសការសែបគប់ជាមួយនរណាដែលយើងអាចរៀនបានច្រើនបំផុតនោះវានឹងធ្វើឲ្យយើងមានគំនិតឬក៏យើងមានចក្ខុវិស័យវែងឆ្ងាយចាក់ជាមិនខាត់បាទខ្ញុំកាត់ប្រសាទគូមួយម៉ាត់ពាក្យខ្មែរយើងយើងមានពាក្យចងជួនមួយបាទពាក្យមានពាក្យស្លោកមួយថាសែបគប់ ត្រូវនាំឲ្យរស់សែបគប់ខុសនាំឲ្យវិនាសហ្នឹងហើយអញ្ចឹងការពិតបើយើងចោះចង់ដឹងថាអនាគតយើងរស់ឬស្លាប់មើលតើការសែបគប់របស់យើងអាចដឹងថារស់ឬស្លាប់បានហើយបាទខ្ញុំអាចចែកទម្លែកដែរត្រង់ចំណុចនេះគឺយើងក៏ធ្វើការសិក្សាយើងរស់ឃើញថាមនុស្សផ្លាស់ប្ដូរវាសនាតែទៅលើពាក់ព័ន្ធនឹង២គឺទី១មនុស្សដែលគាត់បានជួបនិងទី២គឺសភុដែលគាត់បានអាន អាយនិយាយបានថាមនុស្សដែលយើងជួបគឺអាចមានកំណត់ប៉ុន្តែបើសភុដែលយើងអានគឺគ្មានដែនកំណត់ទេហើយនៅពេលដែលលោកគ្រូសម្បត្តិនិយាយមិញមិញពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងចំណេះដឹងសមានឹងសេរីភាពហ្នឹងគឺនៅពេលដែលខ្ញុំមើលគេហៅគេហៅកញ្ញាសេរីភាពរបស់អាមេរិកដែលនៅ New York ហ្នឹងយើងឆ្លងសម្បត្តិមានន័យថាយើងជិះពីគោកឆ្លងទៅកណ្ដាលកោះមួយ ដែលតាមលើគឺនេះហ្នឹងគឺបារាំងជាអ្នកដែលផ្ដល់ឲ្យពេលដែលអាមេរិកាំងទទួលបានសេរីភាពមកវិញទៅគឺគាត់ផ្ដល់និមិត្តរូបរូបមួយដែលគេហៅថាកញ្ញាសេរីភាពដាក់នៅមីសហ្វ្រីដមហ្នឹងទៅដែរហើយពេលដែលខ្ញុំចូលមើលហើយមើលទៀតហើយថតរូបផងថតអីសម្រាប់ខ្ញុំឃើញមានន័យថាទី១រូបហ្នឹងគឺកាន់សៀវភៅហើយនឹងទី២គឺកាន់ពន្លឺ ចាំបានយើងមើលយូរទៅយើងរស់ឃើញថាភាពបង្កប់
nơi sợi rầy phiếp nâng cứ sma nâng bẩn lưu nơi chậm này đăng chẳng bằng xong vô màu chạy đồng lệ để tam dạo rụp phiếp mùi nâng. Ok, ở lời chung bố lục sợi chênh sợi phiếp mùi nâng. Chà, mình nhờ sạp lực khủ bỏ sợi mình hồ hai nè, tam phật bởi dương đi bệt cái gì là ô mẹn tên nè. Chà, ở đây đi bệt bê lực khổ nhé nè chà. Anh chẳng ở nhóm tiện tôn tên năng cầm đất hai dân thơ bơm mách đầm bây ở bộ mặt đá dân biên cầm đất. Anh chẳng ở nhóm... Cầm ai ở bộ mặt đá dân vô vô quạt khẩn. Dân thân ấy cầm ai? Ở bộ mặt đá đọt tì rồi có bộ mặt đá cực rút miên cầm đất đầm đá chạc khô bị sai bên chơi. Chà đầm bây ở bộ mặt đá cực rút nào bộ mặt đá đọt tì tiết rùm tên nhóm đá dân biên cầm đất hay dân miên chạc khô bị sai bên chơi đó. Nhóm đất hơn tại đó clear pi đấy cái hai thà cầm đất cứ chia cầm nát cầm nứt mình cát cầm nạt mình miền hay bị cha dơ nữa nè ở cầm ngói vậy tay như vậy tha cò vậy cò cho con cầm ao tại cò cầm nứt chẳng ở dân thưa mấy đồng bay ao ở bụng mà đai cầm bồ rùa nè quạt miền cầm nứt đó nè hay miền chạy khổ bị say bên chừng ngày ở sầm rạp khay nhóm tam bát tứ bởi dân số tha ta cầm nứt đang việc ban mau pina bởi dân mới nè cha chẳng cầm nứt việc cát láng nó pe đại dân nó vật thơ sẽ cam mà phép tới hay dân chụp bằng hà nó phải để dân chụp bằng hà thơ ở dân nó chập đam sai rồi đầm nó sai chà nó phải để dân rồi đầm nó sai đang hay đầm nó sai để dân vô tận đó sai đang hay cứ chia cùng tận để dân bằng can vì là bàn màu chẳng mà xem dân khơi pin mà nổ cái hà tham mà nổ cana sạc cắm ụ sáp chia diêm hay không răng mà nổ nó miên cùng tận chờ nè chìm xét quạt bảy nhà bác quạt nó cứ can lang chỉ đan tay mà đòn chẳng nhầm vô sập đây là khu rồi thay miền tây sang bảy tha cho việt nam bao mà nước tím muối ban cứ thắp đó nó về để quạt ban chụp mà nuôi để thuê quạt thắp đồ bán hay tí pí cứ sập hờ hay ở sầm hẹp khi nhóm tự tua score cá bịch vì pro ở tí pí đây sầm khăn nó cứ sập hờ nương ai để thuê ở dương ở khi nhóm nương á miền cầm đất can tự tràn vì phố sập hờ cứ chỉ khang trộm mà đó bây giờ bon đi bây giờ vậy đây là khu miền tây sang ha bộ máy chín năm muốn đằng sụp hiệp đằng nơi nào phong sọc sọc mà lịch phấp chay màu lịch của sang diện chân phụ ấy nhom mẹ đây là khu sầm bạch cái score tăng bị đau màu hay thua sạ cần chia kẹt hiệu campaign nhom chia nơi ông ca karate bị ba chân đời xa tại cam thi được bỏ ở rạch thang liệt đính ca bạc cuộn đằng thưa ơi mình đủ score nhom hay nhom còn mà score là khu sầm bạch căn tại tràn chiêng bôn bị bôn còn là score là khu chia là khu tê tại đập bê chụp khnhi dân căn là score khnhi cực nhom score là khu nhom điền pi là khu ban tràn mệt tèn chẳng dân khơi tha ca để chụp mà nụ năng hai tờ thưa ơi dân năng biên ca phạt đồ bị pro bởi dân năng không chậm nào mà nụ khăng dân không prang bởi dân chọn on hay bởi sân chị dân ở ban chụp ở vậy đây là đi thay sập hơi để dân an đây là khu miền bắc chẳng á cứ thưa ơi dân năng căn tại biên cầm đất đằng tu sanh bị sai về như ngay chẳng ở không niêm ở chi ở bụng mà đai đầm bay miền cầm đất chờ nắng á ở nhóm trăng chun chừng nào mai chừng nào đái nhóm quan tro từ lâu vậy đây là khu sầm bát tha là khu sầm bát tha bởi dân vậy đôi khi chừng nào đang sầm khăn này bên đây là khu vậy hai cái nhóm thời tình vậy mà đòn tiền đài là khu miền bắc xa hai á nhóm khơi tha ở bụng mà đai dân phía chờ nè phía chân chắp châu nị vót á chà chắp châu nị vót mình tên hay thưa ơi nhóm nó khơi từ đó sầm đấy ở bờ lục Benjamin Franklin bờ lục đồ sợi asco qua tế mơ lôi cả đà đà làm rồi nâng tức chà lục tha nẹ khá slap tăng tiền dụ một hai gram chân năm nẹ khá slap tăng tiền dụ sai sập chân năm bàn tay rong chăm đã chất sập gram chân năm rồi ba sập gram chân năm ba sập chân năm bạn đột chào dân vô nẹ khá nhóm ai này quạt đá tôi quạt vô thằng bên này mệt chà bạn vô là slap tăng tiền dụ bàn năng bàn tay đọc ba sập bạn đột khăm ảo chà dân cất ha mà nuôi dân đâu phải để dân ở nông miền chỉ vật này dân cầm bông tại bô bênh tại đây là sạc đàn ở bô này hai bật tam nhóm đất được của ta bị chia sáng nè mà nước ở vây sai pram tổ hai pram hoặc pram đó nhé bông bênh sạc đàn ở bô này dân mơ lột ấy đại chi xì ô rồi bỏ cầm hôn sô ní chụp bốn á lột đó dụ cao sập chân nam ấy nơi tại lột chứ nơi tại lột thơ chi ở xì ô hay chi advisor tìm được sai cho anh không có cầm hôn nâng cất mớ tha dạng mạch hai ở khi nhóm trăm tha chân chỉ chụp bốn con vậy tha mẹ thưa vậy cả ban đây nè không chỉ vật bọn nè tai sông cầm thưa rương bôi cầm châu nỉ vọt cha hai à ca đây cầm châu nỉ vọt nâng hai để thưa vậy dương nó là dụ về nhá đây là khổ tha dương ai châu đọc bay tống mà rồi prám được con mà rồi ha là khổ mày nét tam ca sai chiêu mà rồi ha at least cha nâng ai dương khơi tha mà đủ dương cư miên là dụ về nhá hai ca để thưa vậy mà đủ miên là dụ về cư mà đủ sạc cam cha chẳng chịu vậy để nhom bật tham tơ lơ ở vậy đây là khu sầm bạt quan miền bắc xa hết á chà hai ở mà nuôi dưỡng thôi vậy ở bên cầm đực nhom pe để nhom chắp đao bên cầm đực khang mềm tén cứ nộp pe để nhom mơ clear rồi bỏ ở mà hát tham ạ cần thì
tăng bình nhôm nó khmer nhá nhôm ăn sọc quất nè cái còn là nhôm ăn khí đấy nhôm chạp ở rắm quất ha anh à quất cứ bưng ai từ lâu vậy để mẹ cầm bông thưa nhớ về bạch bòn hay nhôm than ta nắng nè cái nhôm ăn sọc quất đấy hay ta nhôm chăm chăng chăng ta nắng nhôm thưa nhôm khom liền chăng mà đo bạch bòn đấy nhôm chưa tha tăng là khu rồi tha tăng là khu sầm bát tăng bong ôn ở la sen sen việc khăm này đang bong ôn chỉ chưa ăn tiệt đây cầm bông mờ cà lai bao giờ nắng nhôm chưa tha tăng ở khnì ở chộp đây không cả bị vật khâu nữa ពីព្រោះមានតកាអភិវឌ្ឍខ្លួនហ្នឹងឯងទៅធ្វើឲ្យរីកចម្រើនដូចខ្ញុំថាកូវីដនេះខ្ញុំហៀងសល់ពេលច្រើនជាងមុនអញ្ចឹងខ្ញុំកំណត់ថាខ្ញុំត្រូវអានសភើឲ្យចប់ប្រមាណក្បាលដើម្បីឲ្យខ្ញុំហ្នឹងអាចសិក្សាពីចំណេះដឹងថ្មីៗដែលខ្ញុំអត់ធ្លាប់ដឹងពីមុនមកការប៉ះខ្ញុំអត់កម្មុនខ្ញុំអត់ចេះវិនិយោគខ្ញុំអត់ដឹងទេប៉ុន្តែដោយសារសភើទៅធ្វើឲ្យខ្ញុំអានទៅខ្ញុំចេះជាពិសេសសភើដូចសភ
ông bông bà đai chỉ tràn ruột nắng lúc ra để bông bông được ở khné trơ tai hiền hiền nắng cứ hiền ấy cứ hiền ạ thì vọt khluôn chả hiền thơ sẽ cam một phiệp nở vậy để khluôn trong thơ hai cầm nọt cô đang nâng chặt khẩu bị sai ở ban vay như ngài đây là khổ mình bị sang chẳng khi ông ảnh đặt na pe để khi ông từ đi xong cho từ đó sang công bật đai mà đó nữa đai khmer quạt mà thưa ca ở dụ mà pay mua cho nam đọc bằng bảy cho nam đọc bằng bơi cho nam mà thưa ca chỉ khmer xây massage nợ tam hang nợ tam ấy khi ông xô quạt tha hạt ấy ban chỉ ôn mà thưa ca nghe nâng hay ôn điện ban thạ ti bằng màn quạt tha bong ở khi ông mau riêng mặt thật thì bay thì pram á có thà để xa mạ pa khi nhóm chà chà hay hay khi nhóm thở thở cả chầm quạt nhóm có xua thà mạ pa ô này dụ mán có thà sai pram chắc lực hủ sửa nó hay nó phải để dụ sai pram sai bổng bớt có thà khuôn quạt chắc hay có ai côn chỉnh chầm quạt bình chắc chỉ rương để khó chắc ông chắc bởi dương xua thà hạt ấy ban nẹ miên cái căn tầm biên tử hạt ấy ban nẹ cỏ nơi tại cỏ anh đang chơi riêng mỗi bây giờ gì tới thì hưởng chạm đáo tận tai dân thở từ tua score cao bất nhâm trang cho nghiệp chôn từ đó bong bong từ ao khnhiệt ha cùng đất đi hai cứ chìt ca bằng ca trọp ở dương cha cùng đất đi hai chấm này phải chia nó ngay chia ẩm nà nhóm ắt khoa tết ha tụ bay phải chạy bon dương miền trọp phần nào mình tịch rồi tràn phần nào phần tác nhâm đăng than đâu về để dương miền chấm này nâng chấm liến bất bạc cốt hai dương miền ai chấm liến tôn tham tiết á nông ca ở thưa ở khuôn dương can tài bả xá lôi năng viên năng rót tam ở rồi dương đôi chỉ là khu không bằng thua rót tha liên ở tăng bị đau mà chăng cha chăng nhóm trong cho biết tha ở bông mà đai chẳng ở khăn đi đồng bè khôn anh miên cầm đất cứ thở tại che bằng ca chạy khổ bị say ở bàn về ngày hai cầm đất bao dương thở hiên vô tập ra công miên ta cầm đất hai giờ dây trao đôi là khu tham miên cầm đất om vui không phải ngày mà chăn nam bay ra hồi sập ram ngày bàn tay bởi dương ăn vô cầm đất nam bơi để dương pin chặt chân kê tập thở cởi dương smart năng chậm nội sôn đôi khi chăng chạy khổ bị sai bên khái ạ phải vọt khá luôn chỉ riêng rõ ngay thưa mẹ khuôn ai thì chẳng rán hai bổng rắn nâng bổng rỉ ở vậy để khuôn ai mình đó tí hót đôi chì lực hủ trong bổng rỉ rọt tha liên đợt xếp tạ đòn nè khá nhóm trong bổng rỉ xa hạ khá rìa cây đầm bánh khám ai khá nhóm ảnh à có tơ chì rôn chạy bật cả nát rưu coi dòng mạch bật thaym tiệt lực rũ trong bổng rỉ campaign thầm mấy khá nhóm trong bằng cắt khám hôn bổng án tiệt hai lớn nếu dân miên bạch bán nếu dân ai bằng ai bộ lực miên ca nghe thơ bẩn này cho anh à có tự đọc cho nam một page nam tên tay dân trong ai bên mình được phẩm án thơ ca nghe và thay em tiệt anh nắng sắp tay chỉ dân thở vậy để dân thở phụng rừng nâng phụng rít bây giờ ăn miên sẽ cam phép dân ăn chỉ vật dân về ăn miên này tệ hai ở chùm này tiếp bốn nhóm tha ca bản sao nó tục nó kê chung một lo à legacy nữa cứ hưởng sầm khăn á tiếng khi nhóm tiếng lực ru bây giờ vậy bị bay bay pê dân ăn miên bỏ vả ru hay lực ru mày nè tiếng môi luôn nó đã xong rung ăn bỏ vả tệ lan miên chỉ mẹ nè phần ta hai đầu vây mẹ nè mẹ không phẳng mẹ đây là khu ấy thôi tận nào sao ở tịch ở đài trong cái dục là khu ấy không phẳng thưa ca được bay ngay đấy pi ngay đấy là khu mỏng quay xuống quay trái xuống thang cao mẹ thấy đang thưa đầm bay ấy cứ để xa tại dân trong xa pro ở vây vậy đây là o tận đó sang công chuyện bao dương dương mình mẹ thưa đầm bay tại khuôn dương tê khi nhom tơ ban mà nuôi chỉ tràn chậm o khi nhom cái tháng bị môn mắc được miên say không tâm mà khơi nhà lớn nữa mẹ khá tiếc có tha khi nhóm chơi mà nó hai profile, hãy cất cả tha ca chạy đồng lại bao dương cứ chỉ ca uột, phần tai sầm hẹp nhóm nhóm cất tha ca này dương ai chạy đồng lại chuyện chỉ tràn tại đó là mình đúng, cứ chỉ riêng mối để dương ở trà, tụ bây giờ dương mình chạy trọt sầm bạch cả đời, hãy ở chùm nó để trong cào để nhóm tha hướng sầm khăn nó để dương vậy tha, thôi ai thưa tay cầm trôi để vọt nó, tai dương trong thưa khu cầm nát dương nó ở dụ ba sợi chân nam được cả cao sợi chân nam nữa tai dương trong khơi ấy kể, đôi nước non
tầm lọp bẩn bẩn cao bọc bọc chân nam chứ nghe đập bay để bọc cô mà nè thưa rương ở vậy mua sầm nhẹ khuôn ai sầm nhẹ cầm rosa đang sầm cung chiết ta dương chẳng khơi cái à bớt đề bao dương nào bây dương bay cha nữa dương chẳng khơi cái con trai dương con trai chỉ nói khói hay mà nữa nói chung bên khuôn dương nhàng mạch chẳng nhắm tai tình vậy bắp con nhắm cầm rosa nhắm nhàng vậy thang nhắm ở châu này bọt tê hai khi nhắm đằng thưa khuôn ai ai lo bẩn rosa bẩn phớt đằng bay bao phớt đo chỉ thiếu cầm rú tạ đo con được bọc nhắm khumui nhắm hai đang mà nữa để qua nhắm tiếng ở chế bị xét nhắm mình chẳng cắt hai luôn nơi chim nó ăn miên bị dạo tê trầm trọp sầm mắt về đường môi bàn tay đường này dương ai thưa ai sầm công chiết dương miên ca phạt đồ tam để dạ ca châu luôn rồi bao dương đang mình đủ lo lo chỉ chán cười từ chỉ ca phạt đồ môi đỏ chà hai nhưng mình trong khơi sợi tre khai bao dương còn ai kia tha dương thưa ấy mình hiên dương thưa ấy mình hiên dương nơi tè khai đi khai đâu dương qua để non liệt thưa tới hai nhưng cười tha dương là miên bất thị đa dương khai chi nè đập non chín năm được về hàng một chà ba quân chán lúc xây chế giới phép còn đôi chìa lục lưu xâm bát ở lần này hiện rồi khơi cùng nít đại ai tha thơ mất ôi ở bốc mà đại cổ rút cư trời tầm miền cùng nít tạm dạ lục xây chế giới phép cư bàn bằng thêm và con đang chậm nội buôn xâm khán cư tì mũi miền này thật thơ tạ cả nà dân thơ dân chùa bành hai dân đó sai cư dân và cao chìa và cao tại miền cùng nít tì bí cư bị ở riêng miền này thật riêng tới cư dân đường miền cùng nít mà hỏi hơi thì bây cứ dương đau từ tam tuốt nạ vì say được gọi chạy khổ vì say bỏ dương đầm bay ở dương ai bùng đi bùng rừng tới trong khỏi cứ nâng bình so nửa kỳ kỳ đầm nè